Idame silam mega phala nyanasa Pajayo Hotu Apamadina Sambadita. Uniya Dhamma Uniya ma Dhamma ne Uniya Adibeo Jisu Mari Sharo Pyaye Yusa Shekari Timpya Gevara Dhamma Aya Kongyu Chanda Yashi Etwe Nyunjare Zakawari Nyunjajeb Uniya Garo Shurija Pi Etwe Sikan Uri Bori Nario Erago Lelone Maya on Sovido Ayuara Ye Tadana Ye Bori Chacha Ayuara Kain Siari Leve Turuni Turuhane Ayuara Ye Tadana Ye Sarashira Baba. Eraria two for you, Shimpiago Mandura. Buddha Luroja, Dhammauniago, Shinjip Shimpia. Kongyu Chanda, Yashi, Nyunjaje, Sarabari. Nidara, Nina, Bari, Nyunja. Every Nijare day, Juvane Kama, Sikan Sinijaja, Yijia, Churija, Siway doing it. The Juzama, the Pinena, Sikan Lila Lura. Tiro Tamagaro, look on it, you own it. A yari wadi. Nyunjare le swap of a computer to swap of Uniagaro, Malogong of Yogone, Majanzi Gone, a yari go. Dari le swap of it. Chuchi de yari go, Nyunjare, computer, Jumichi, Jumachin and Yakari, Dari, Dava in the Kuba. The other day, the Venerable Sayadaw explained on the term Dhamma Vinaya, and he gave us the exposition in that originally was given by the late Venerable Mahasi Sayadaw. Now, the term Dhamma can be defined as a guidance for happiness, and Vinaya can be defined as a discipline that makes for well-shaped behavior. And for easy remembrance, Dhamma Vinaya can be translated as a belief system, including a religion or the religion. And other belief systems also possess a Dhamma Vinaya. However, there's no need to go further into this. We shall limit ourselves to the Buddha's Dhamma Vinaya, which, as we have seen before, is a guidance that leads to happiness. And if we practice according to this guidance, and if we stay within the bounds, within the limits,
then for this, when we practice according to the Dhamma, then we need to stay within certain limits. We need to respect certain bounds, and this is the function of the discipline, the Vinaya. So the Dhamma, simply put, encourages us to do whatever is good to or skillful to do and skillful to say, and the Vinaya prevents us or prohibits to do what is unskillful and to say what is unskillful. In another way, the Dhamma encourages us to do what is beneficial, whereas the Vinaya prevents us from doing what is doing or saying what is unbeneficial. So there are just these two. ညွှန်ကြားခဲ့တဲ့ဓမ္မတွေကတော့အများကြီးပေါ့လေဒါပေမဲ့လူကြီးအနှစ်သာရအနေနဲ့ကတော့ဗောဓိပက္ခိယတရား39ပါးပါပဲဗောဓိဖြစ်တဲ့လောကုတ္တရာဉာဏ်ပေါ့လေအရိယာမဉ္ဇဉ်ဒီအတွက်အရိယာမဉ္ဇဉ်ဒီအသင်းပင်မှာဖြစ်တဲ့တရားတွေဆိုတော့39ပါးရှိပါတယ်အနှစ်ချုပ်ပြီးတော့ဟောထားတာအဲ့ဒါတွေကတော့သတိပဋ္ဌာန်တရား၄ပါးသမဗဒံ၄ပါးဣတိပတ်၄ပါးဣန္ဒြေ၅ပါးစွမ်းအင်၅ပါးဘူ၅ပါးဘုဇင်9ပါးနဲ့မဂ္ဂင်10ပါးပါပဲအလုံးပေါင်းလိုက်တဲ့အခါကျတော့39ပါးရပါတယ်ဗောဓိဉာဏ်ရဲ့အသင်းပင်တရားတွေလို့အဖွဲ့ဝင်တရားတွေလို့ဒီလိုဆိုရမှာပါပဲအဲ့ဒီတည်းကသတိပဋ္ဌာန်တရား၄ပါးကိုကောက်ပြောလို့ရှိရင်ကြံတဲ့ဟာတွေလည်းအကုန်လုံးပြောပြီးသားဖြစ်သွားမှာပါပဲဒီတော့ပဓာနာအဓိကအကျဆုံးဓမ္မအယကောင်းကျိုးချမ်းသာရရှိရေးအတွက်ညွှန်ကြားချက်တရားစကားတွေထဲမှာသတိပဋ္ဌာန်တရား၄ပါးပဲအနိတ္တရအနေနဲ့ပြောရမှာပါပဲ The guiding principles of the Dhamma are many, and the gist of the Dhamma boils down to the 37 Bodhipakkhya Dhammas. These are the requisites for enlightenment, for the attainment of the noble path and fruition, and they consist of the 4 foundations of mindfulness, the 4 forms of supreme effort, Satipattana, then the 4 the 4 psychic powers, Iddhipada, and then the 5 controlling faculties, the 5 powers, Bala, the 7 enlightenment factors, Bojjhanga, and finally the 8 path factors of the noble path. Altogether, there are these 37 requisites of enlightenment. Out of these, the 4 Satipattanas, the 4 foundations of mindfulness, represent the essence of the Dhamma. Satipattana အဲ့ဒါကိုအဓိပ္ပာယ်ဖော်ရမှာပါပဲလက်တွေ့နဲ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့ပြောမှာပါပဲစတိအမှတ်ရခြင်းဟောအမှတ်ရတော့တတိ
ဒီလောက်တင်ပြောလို့ရှိရင်လည်းပဲလူရဲ့အဓိပ္ပာယ်တော့ပြီးစီးတာပါပဲဒါပေမဲ့လို့ပဋ္ဌာနာဆိုတဲ့စကားလေးအပူထည့်ပြီးတော့လေးနဲ့မြတ်စွာဘုရားသုံးထားပါတယ်အဲ့ဒီပဋ္ဌာနာမှာလည်းပဲပဖြုတ်ပြီးတော့ဌာနလို့သုံးလို့ရှိရင်လည်းပဲပြီးလောက်ပါတယ်ဒါပေမဲ့လို့ပဆိုတဲ့စကားလေးအပူထည့်ပြီးတော့သုံးထားပါတယ်အပူထည့်သုံးထားတာဟာအဓိပ္ပာယ်မဲ့သုံးတာမဟုတ်ပါဘူးအဓိပ္ပာယ်ရှိပါတယ်အမှန်တရားလေးနဲ့တဲ့အဓိပ္ပာယ်ဒီထဲမှာပါဝင်နေပါတယ်ဒီတော့တတိအမှတ်ရသည်ပဋ္ဌာနာကာယဝိတ္တိသည်ကာယဝိတ္တိတော့အမှတ်ရမှုလို့ဒီလိုအဓိပ္ပာယ်ပေါ်နေတော့ခွာပြီးတော့တီးနေတာမဟုတ်ဘူးကပ်ပြီးတော့တီးနေတာကြံ့တီးနေတာဆွဲမြဲတီးနေတာပေါ့လေဘယ်မှာတီးရမှာလဲလို့ဆိုတော့ရှုခွင့်အာယုံမှာအဲ့ဒီရှုခွင့်အာယုံက၄မျိုးရှိပါတယ်ကာယကရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာကတစ်ခုဝေဒနာကောင်းဆိုးအလေအလခံစားမှုဝေဒနာကတစ်စုစိတ်တစိတ်ကူးစဉ်းစားကြံစည်မှုစိတ်အမျိုးမျိုးဖြစ်တာကတစ်စုဓမ္မမြင်မှုကြားမှုအစရှိတဲ့ထွေရာသဘောအမူအရာကတစ်ခုအလုံး၄ခုပါပဲအဲ့ဒါဟာရှုခွင့်အာယုံ၄မျိုးပါပဲအဲ့ဒီရှုခွင့်အာယုံမှာကိုယ်ဝိတီကတဲ့ကိုယ်ဝိတီကမပြတ်အမှတ်ရတော့တတိပေါ့လေကပ်ပြီးတော့တီးနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူနာကအများအားရှိနေတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်မျိုးပေါ့ရာဝတ္ထုတစ်ခုဟာတဏှာမှာထားလို့ရှိရင်ဒီနာမှာတီးနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီနာမှာရှိနေတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်အများရှိနေတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပါပဲအဲ့ဒီသဘောမျိုးပါပဲဒီတော့ရိုးဘာသာပြန်လို့ရှိရင်ရှုခွင့်အာယုံမှာကိုယ်ဝိတ္တိကမပြတ်အမှတ်ရတော့တည်းလို့ဒီလိုပဲဆိုရမှာပါပဲအင်္ဂလိပ်ပြန်ထားတာတော့လွယ်လွယ်ပဲထားလိုက် Mindfulness လောက်ပါပဲတော့Now, the term Satipattana has to be explained. Its meaning needs to be explained, and also how to, or what it means in practice. Now, the term Sati can be rendered as, noting and an observation. And, of course, the essential meaning is right there. However, the Buddha used the additional word of patana. Now, again, if we for the time being disregard the particle pa, then there would be a meaning. And so then the particle pa itself is not meaningless. Indeed, or in fact, it is full of meaning. It has a profound meaning. So the term patana means establishing, close and firm and steadfast establishing. Establishing where? One establishes the mindfulness on the object of observation. And there are 4 categories of objects of observation. The first category is given as kaya, namely material objects occurring in the body. And then the second category of objects is given as vedana, consisting of pleasant, unpleasant, and neutral feelings. The third category is given as citta, namely
mental objects such as thinking, planning, reflecting, etc. And the last one, the last category is given as Dhamma. And Dhamma here is certainly taken to mean the seeing process, hearing process, smelling, tasting, touching, and other general activities. These are the four basic categories of objects. Now, mindfulness, sati, must be firmly and steadfastly established on the object of observation. Now, when we say that an object is somewhere well or firmly established, then it means that it's always there. So, the Pali term Satipattana is easily rendered in the English language as mindfulness, or foundations of mindfulness. Paṭṭhādīti upaṭṭhāti လို့ဒီလိုဆိုထားပါတယ် Paṭṭhādīti ဆိုတာ upaṭṭhāti ကဲ့၍တည်တတ်ပါတယ်လို့ပြန်ထားပါတယ်အဲ့တော့ဒီစကားထောက်လို့ရှိရင်တတိဟာအည်အသွေးတွေအချင်းချင်းမတူဘူးဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပြပါတယ်တမ္မာအည်အသွေးရှိတဲ့တတိတမ္မာနဲ့နည်းနည်းထူးခြားလာတဲ့တတိအမှတ်ရတဲ့တတိအထူးခြားဆုံးအကောင်းဆုံးအည်အသွေးအကောင်းဆုံးတတိဆိုတာပါလေဒီလိုခွဲရမှာပါပဲဘုရားမြတ်စွာရဲ့အလိုတော်ကြကတော့အည်အသွေးအကောင်းဆုံးတတိကိုသိစေခြင်းလို့စတိပဋ္ဌာနတတိလောက်တယ်မဆိုပဲနဲ့ပဋ္ဌာနပါတွဲပြီးတော့စတိပဋ္ဌာနာလို့ကဲ့၍တည်သောအမှတ်ရမှုဆိုတာပါလေဒီလိုသုံးပါတယ်တော့အမြဲမပြတ်ကဲ့၍တည်သောအမှတ်ရမှုThe term mindfulness is in the text then further, or is further qualified by the Pali terms paṭṭhādīti or upaṭṭhāti. Now, this means that mindfulness has different qualities. Mindfulness could different qualities or could be of different degrees. We can speak of ordinary mindfulness. Then we could speak of better than ordinary mindfulness and extraordinary or outstanding mindfulness. Now, the Buddha's preferred meaning here of the term Satipattana is extraordinary mindfulness. And mindfulness, or an establishment, firm and close establishment of mindfulness, sticking of mindfulness, that is always established on the object of observation. ကဲ့၍တည်တယ်ဆိုတာလည်းပဲရှုမှတ်တဲ့စိတ်ကရှုခွင့်အာယုံမှာရောက်မသွားလို့ရှိရင်ဝင်မသွားလို့ရှိရင်တော့ကတ်တည်ဖို့ခဲရပါတယ်ဒီတော့ရောက်ပြီးမှသာရှုခွင့်အာယုံစီတက်ဝင်ပြီးမှသာကတ်နိုင်တာဖြစ်တော့ဒီမှာကပ်ပြီးတော့တည်တယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကအောက်ကံဒိဋ္ဌဝါဘောတတိလို့ဒီလိုဖွင့်ထားပါတယ်အောက်ကံဒိဋ္ဌဝါရှုခွင့်အာယုံစီတက်ရောက်၍ဝင်သွား၍ဝင်တယ်လို့ဖြစ်သွား၍ဘောတတိစင်စစ်မပြတ်ဖြစ်နေတာပါပဲတဲ့ဒီလိုလည်းပဲပြန်ဆိုပါတယ်ဒီတော့ဒီစကားအရဆိုလို့ရှိရင်
ရှုခွင့်အာယုံစေဝင်ရောက်ပြီးတော့မပြတ်ဖြစ်နေတဲ့တတိလို့ဒီလိုယူရမှာပါပဲအဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်ရိုးရိုးတတိတဲ့စာရင်အည်သွေးနည်းနည်းကောင်းလာပြီပေါ့to stick to and establish one's noting and observing mind on the object of observation is difficult when the noting and observing mind does not reach the object in the first place. So one can establish mindfulness on the object of observation only when the mind, the noting and observing mind, actually reaches the object. And the texts then give a further qualification for mindfulness as okantitawa pawatati. Now, okantitawa can or means to penetrate or to enter to, and pawatati is in the sense of continuity or continuously. So, this means that mindfulness should penetrate, should enter to, and continuously be with the object, and or continuously enter into the object. And such kind of mindfulness then is much better than ordinary mindfulness. တတိယလက္ခဏာလေးကိုသဘောပေါက်နားလည်လို့ရှိရင်ကိုယ်ရည်ဒီတော့တတိအတိပဲရှင်းသွားမှာပါပဲတတိကိုအပိလပနာလက္ခဏာလို့ဆိုထားပါတယ်ပိလပနာဆိုတာကပေါ်လို့ပေါ်တယ်ဆိုတဲ့အတိပဲရပါတယ်အပိလပနာဆိုတာကအဲ့ဒီရဲ့ဆန့်ကျင်ပဲပေါ်လို့မပေါ်ဘူးပေါ်လို့မပေါ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်အဖြောက်ယူလိုက်လို့ရှိရင်တော့နစ်တယ်မြုပ်တယ်ပေါ့လေဒီလိုအတိပဲရပါတယ်ဒီထဲမှာဖော်လေးချလိုက်လို့ရှိရင်ပုတ်ဆက်ချက်ကြီးပေါ်လို့ဖြစ်သွားတာပဲကြောက်ခဲလေးချလိုက်လို့ရှိရင်ချရမှာမြုပ်ဝင်သွားတာပါပဲအဲ့ဒီသဘောမျိုးပါပဲဒီတော့တတိဟာရှုခွင့်အာယုန်ထဲမှာနိမြုပ်ပြီးတော့ဝင်သွားတယ်လို့ဒီလိုအဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်ဝင်တယ်လို့ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့လေအဲ့တော့အစဉ်တစိုက်ရှုခွင့်အာယုန်ထဲမှာနိမြုပ်ပြီးတော့ဝင်ဖို့ဆိုတာတတိတက်တဲ့နဲ့မရပါဘူးအကူအညီတွေယူရပါသေးတယ်အကူအညီတွေဆိုတာတင့်တော်တဲ့ချိန်အားနဲ့တင့်တော်တဲ့တွန်းအားတင့်တော်တဲ့ချိန်အားဆိုတာကစံတဘောဆန်တဲ့ဥတ္တပါပဲရွယ်စုတာပေါ့ရွယ်တာပေါ့ချိန်နာမှန်းတာပေါ့စုဆိုတာကတော့ဇန်ရဲ့သဘောပါပဲစုစိုက်ရွယ်ပြီးတော့စုစိုက်ရှိရတယ်ရွယ်စုချက်ရှိရတယ်ဒါမှရှုခွင့်နဲ့တဲ့တာရွယ်စုသာရွယ်စုထားပြီးတော့ရှုခွင့်အောင်စီတတိအရောက်မပို့နိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒါလည်းပဲအတိတ်ပဲမပြည့်စုံပါဘူးတွန်းအားလည်းပြရပါတယ်တွန်းအားဆိုတာဝိရိယပါပဲအာတာပလို့လည်းခေါ်ပါတယ်အာတာပဆိုတာအပူတပြင်းပေါ့လေအစ်စစ်စစ်ကြီးလို့မရဘူးနိုးချနေရတယ်တက်ကြွရတယ်ဖြတ်လိုက်ရတယ်ပေါ်တိုင်းအာရုံကိုမိမိရဖတ်နိုင်ဖို့ဆိုတာအစ်စစ်စစ်ရော့ရဲအဲ့ဒါလိုစိတ်ထားမျိုးနဲ့မရပါဘူးမြဲတမ်းနိုးချပြီးတော့တက်ကြွနဲ့ဖြတ်လက်ရှိရတယ်အဲ့ဒါလိုဝိရိယမျိုးပြောတာပါဒီတော့တစ်ဖက်ကလည်းပဲတဲ့အောင်လို့အာယုန်နဲ့မသိနဲ့တဲ့အောင်လို့ချိန်ပေးတယ်လို့အခြားတစ်ဖက်ကလည်းပဲတွန်းအားပေးရမယ်အဲ့ဒီစွမ်းနှစ်ခုပြည့်စုံမှရှုခွင့်အာယုန်ထဲမှာတတိကဝင်တယ်လို့ဖြစ်သွားမှာပါနိမြုပ်တယ်လို့ဝတ်သွားဖြစ်သွားမှာပါ
ဖောက်မှုပေါ်လာလို့ရှိရင်ဖောက်မှုပေါ်ကိုက်မှာနစ်ဆိုင်ဝင်သွားမယ်ပိန်မှုပေါ်ကိုက်မှာလည်းပဲနစ်ဆိုင်ပြီးတော့ဝင်သွားမယ်အခြားအခြားပေါ်ရအောင်လေးမှာပဲနစ်ဆိုင်ဝင်သွားမယ်ကိုယ်မူရာပေါ်လာလို့ရှိကိုယ်မူရာထဲမှာချိန်ပြီးတော့အားဆိုင်လိုက်တဲ့ခါကျတော့နစ်မြုပ်ဝင်သွားတယ်ခံစားမှုဝေဒနာတွေပေါ်တိုင်းမှာဒီစွမ်းနှစ်ခုပြည့်စုံလို့ရှိရင်နစ်မြုပ်ဝင်တယ်လို့ဖြစ်သွားမယ်စိတ်ကူးစဉ်းစားကြံစည်မှုတွေဖြစ်တိုင်းလည်းပဲရှုတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီစိတ်ကူးမှုစိတ်အစဉ်နဲ့မှာနစ်မြုပ်ဝင်သွားမယ်အခြားခြားထွေရလေးပါးသဘောမူရာတွေပေါ်တိုင်းမှာလည်းပဲဒီလိုပဲချိန်ပြီးတော့တွန်းအားကောင်းကောင်းနဲ့အားဆိုင်မှလို့ရှိအဲ့ဒီတည်းဝင်တယ်လို့ဖြစ်သွားမယ်တော့အဲ့ဒါအဲ့ဒီဝင်တယ်လို့ဖြစ်တာကတစ်ချိန်တစ်ခါတည်းမဟုတ်ဘူးအချိန်ပေါင်းများစွာရည်စည်းကြောင်းကြီးလို့စက်ကဖြစ်နေမှာပဲအဲ့ဒါအောက်ကတိတော့ဘောတတိလို့ခေါ်ပါတယ်တော့ဒါကလောလောဆယ်တတိအကူကြီးတရားတွေရှေ့ဘက်ကလည်းပဲအခြေခံအကူကြီးရှိကြရတယ်ကူကြီးဆိုတာတတ္တတရားနဲ့ဆန္ဒပါပဲတတ္တတရားဆိုတာကသတိပဋ္ဌာန်တရားရဲ့ကောင်းကျိုးတွေပေါ့လေအကျိုးရှိပုံတွေပေါ့အကျိုးရှိပုံတွေကိုနည်းနည်းဖြစ်ဖြစ်များများဖြစ်ဖြစ်သိရှိနားလည်နှိမ့်ရတယ်သတိပဋ္ဌာန်အကြောင်းလေ့လာရမယ်နာကြားလေ့လာရမယ်ဆွေးနွေးလေ့လာရမယ်ပြီးတော့စာအုပ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းရှုစာအုပ်ဖတ်ရှုပြီးတော့လေ့လာရမယ်အကျိုးတရားတွေရဖို့လေ့လာရမယ်ဤကာယနောယံဘိက္ခွေမေကောသတ္တနာဝိသုဒ္ဓိယယတိတံစတ္တရစတိပဋ္ဌာနာဆိုတာပါလေဘိက္ခုတို့ဤဒီကတတ္တဝါတွေရာဂဒေါသမောဟစိတ်အငြိကြီးတွေကင်းဝေးစင်ကြယ်ဖို့ရန်တန့်စင်သွားဖို့ရန်နောက်ဆုံးယဟန္တာဖြစ်တဲ့အထိပေါ့လေတန့်စင်သွားဖို့ရန်သိကြတဲ့လမ်းရောက်မယ်တဲ့ဒီလိုမျိုးဆိုဖျားကစကားအစပြုပြီးတော့အတက်အောင်ပေါ့လေမိကြားထားပါတယ်ယတိတံစတ္တရစတိပဋ္ဌာနာယင်းဒီကဒီဟာပါပဲတဲ့ယင်းဒီကဒီဟာပါပဲဆိုတော့စတ္တရစတိပဋ္ဌာနာစတိပဋ္ဌာန်တရား၄ပါးပါပဲတဲ့ကိုယ်မူရာဒီပေါ်တိုင်းစစ်စစ်ပြဆွေးမှတ်တဲ့ကာနုပသနာစတိပဋ္ဌာန်ခံစားမှုဝေဒနာတွေပေါ်တိုင်းစစ်စစ်ပြဆွေးမြဲစွာရှိမှတ်တဲ့ဝေဒနာနုပသနာစတိပဋ္ဌာန်စိတ်ကူးစဉ်းစားကြံစည်မှုတွေဖြစ်တိုင်းဆွေးမြဲစွာရှိမှတ်တဲ့စိတ်ဓာနုပသနာစတိပဋ္ဌာန်နဲ့မြင်မှုကြားမှုအစရှိတဲ့ထွေရာသဘောအမူအရာတွေပေါ်တိုင်းဆွေးမြဲစွာရှိမှတ်တဲ့ဓမ္မနုပသနာစတိပဋ္ဌာန်နဲ့အဲဒီစတိပဋ္ဌာန်၄ပါးပါပဲတတ္တဝါတွေစိတ်အငြိကြီးကင်းဝေးစင်ကြယ်ဖို့ရနောက်ဆုံးယန္တာတွေဖြစ်ဖို့ရပါတယ်တေချာတဲ့လမ်းကြောင်းတဲ့ယင်းလမ်းကြောင်းဟာဒါပဲဆိုတာသတိပဋ္ဌာန်တရား၄ပါးပဲတဲ့ဒီလိုမြတ်စွာဘုရားကအကျိုးတွေကိုဖော်ပြထားခဲ့ပါတယ်ဒါစင်ကြယ်လိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဒီသတိပဋ္ဌာန်တရား၄ကြောင်းလမ်းကြောင်းလိုက်လို့မြတ်စွာဘုရားရဲ့တိုက်တွန်းချက်ဒီမှာပါသွားပါတယ်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ညွှန်ကြားချက်ပါသွားပါတယ်စိတ်တွေအစစ်စစ်စင်ကြယ်တဲ့ကောင်းကျိုးချမ်းသာရရှိရေးအတွက်ဒါပဲဆိုတာကိုမြတ်စွာဘုရားကညွှန်ကြားခဲ့တာအဲ့ဒီညွှန်ကြားချက်ဟာဓမ္မပါပဲအဲ့ဒီဓမ္မကိုညွှန်ကြားတဲ့ထဲမှာပါတဲ့အကျိုးကိုနားလေတော့တတ္တတရားကြီးဖြစ်သွားတယ်သတိပဋ္ဌာန်တရားအမှန်အကျိုးများပါလားဆိုတာနားလေတော့ယုံကြည်သွားတယ်လက်ခံသွားတယ်စင်ကြယ်လိုတဲ့ဆန္ဒတွေလည်းဖြစ်လာတယ်သတိပဋ္ဌာန်ရဲ့အကျိုးမသိဘူးဆိုလို့ရှိရင်နားမလဲတော့ယုံကြည်ဖို့လက်ခံဖို့မလွယ်ပါဘူးအကျိုးနားလေသွားတော့လက်ခံယုံကြည်သွားတယ်ယုံကြည်တော့ဒီအကျိုးကိုလည်းပဲရလို့တဲ့ဆန္ဒလည်းရှိသွားတယ်ရှေ့ပိုင်းကလည်းပဲအဲ့လိုသတိပဋ္ဌာန်ရဲ့အကျိုးသွားကိုနည်းနည်းဖြစ်များများဖြစ်သိရှိပြီးတော့
လက်ခံယုံကြည်တဲ့တတ္တတရားလည်းပဲရှိနေရမယ်စင်ကြယ်လို့တဲ့ဆန္ဒလည်းပဲရှိနေရမယ်အဲ့ဒါအခြေခံလိုက်လို့ရှိရင်အခုလက်တွေ့အထုတ်တဲ့အခါမှာရှုခွင့်အောင်စီရှိမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးတွေတဲ့ဝင်တယ်လို့ဖြစ်ပြီးတော့ရောက်ရောက်သွားအောင်ချိန်အားနဲ့တွန်းအားလည်းပဲအမြဲတည်းရှိနေရမယ်အဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်အာယုံပေါ်ကနိစ္စဝင်သည်ဆိုတာပေါ့လေပေါ်လာတဲ့အာယုံနဲ့ပါနိစ္စပြီးတော့ဝင်တယ်လို့ဖြစ်ပြီးတော့ထူးခြားတဲ့တတိကလေးတွေဖြစ်လာမှာပါပဲအဲ့ဒါကိုပဲအာယုံစီကိုက်ပြီးတည်တော့ဆိုတာတဲ့ဝင်ရမပြတ်ဖြစ်တော့ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ်လာလိမ့်မယ် If one understands the characteristic of mindfulness, namely the lakkhana in the Pali language, then one will understand better the meaning of the term sati, Satipattana or sati mindfulness. And the characteristic of mindfulness is given in the Pali language as apilappana lakkhana. Now, the opposite of apilappana is pilappana. And pilappana means to skim over or wobbling, to bop up and down. So mindfulness, sati, is said to have the characteristic of apilappana lakkhana, which means that it is not wobbling, not skimming over, not bobbing over the surface. So it is not like a cork thrown onto a river, and that cork would bounce up and down on the river. But rather, this mindfulness sati is more like a stone thrown into a river. And the stone will naturally sink to the river bed. In the same way, mindfulness should sink into the object of observation. This, however, requires the help of some necessary or suitable other powers or mental factors, such as aiming, in the Pali language given as vitakka. This vitakka by nature is a jhanic factor, and it has the quality of concentrated quality. Only when vitakka, aiming, is present in one's certain practice will the mind be aligned, properly aligned with the object of observation. However, just the presence of aiming, vitakka, will not be enough. The mind will not necessarily reach the object of observation. So another mental factor is required in the form, and it comes in the form of effort, virya. And this effort, virya, is also expressed or given as atapa, which means ardent energy. And it has the quality of not being casual, slack, or cool, but rather this atapa has a quality of being active, alert, and active and alert, and warming up. Now, just like one aims, just like one needs to aim the noting and observing mind at the object, so too the mind needs to be sent to and propelled towards the object of observation.
only when these two mental factors are present will the mind sink into the object of observation. And when the rising movement of the abdomen occurs, then the mind will sink into the rising movement. When the falling movement occurs, it will sink into the falling movement. When other objects occur in the body, the mind will sink into those. When feelings, pleasant, unpleasant, or neutral feelings arise, Vedana, the mind will sink into those feelings. And likewise, when thoughts arise, reflections, planning, etc., then again mindfulness is applied, and it will sink into the thinking object, in the object of thinking. And the same thing goes for the general activities such as the seeing process, seeing, hearing process, etc. The mind will sink into these various activities. And this sinking of the mind, of the noting and observing mind, into the object of observation has to take place in a continuous manner. It has to be as continuous as the water flowing in a stream or in a river. Now, mindfulness needs the further support of some other qualities. And this is support or mental factors that should be present even prior to the mindfulness. Now, the first such factor is faith and confidence, saddha, in the Pali language. Now, by saddha, we mean to know the benefits of the practice to small or greater, to a smaller or greater extent, either by studying the texts or by listening to suitable discourses or by participating in discussions. And so by studying the Satipattana Sutta and knowing that ekayano bhikkhave maggo satanam visuddhiya, by knowing that the Buddha has said, monks, this is the certain way, the certain and sure way that leads to the purification of beings. Purification of beings from unwholesome mental states such as lust, raga, hatred, dosa, and delusion, moha. And it leads, the purification process leads in the end all the way to the attainment of arahantship. And these four foundations of mindfulness, as given by the Buddha, are of four kinds, namely Kaya Satipattana, Kaya Nupassana Satipattana. And this is the mindful contemplation of bodily phenomena. Then Vedana Nupassana Satipattana, the mindful contemplation of feelings, pleasant, unpleasant, neutral feelings. Then Citta Nupassana Satipattana, mindful contemplation of thinking and other related objects. And then finally Dhamma Nupassana Satipattana, mindful contemplation of general activities such as seeing, hearing, smelling, tasting, and so on. These are the four foundations of mindfulness. And these the four foundations of mindfulness represent a certain path that leads to the final attainment of holiness, arhatship. And this is what the Buddha has proclaimed. Now, the guidance given by the Buddha will lead us to progress in the practice, and this guidance
then is tantamount to the term Dhamma. And knowing the benefit of the Dhamma, especially knowing the benefit of the Satipattana practice, of the foundations of mindfulness, faith and confidence will arise. And one will come to accept, and one will come to a confirmation that this Dhamma is really true and good. Furthermore, mindfulness needs the support of another mental factor, namely chanda. And chanda means the desire to undertake the practice. Now, not knowing the benefits of the four foundations of mindfulness, one will not have faith or confidence. And so, before one undertakes the practice, it is necessary, or one needs faith and confidence, saddha, as well as a desire to practice chanda. Also, when observing the objects of observation, a meditator needs the help of, or the support of, the mental factor of aiming, as well as the mental factor of effort, virya. And then a meditator will be able to continuously enter and penetrate into the object of observation. And with that, the meaning of the expression to sink, the mind should sink into the object of observation, becomes clear. Ayung bogai ma nisai biro bori wendru phitwa ya me sora tachain takhari mhok pa bu pawatati so what is seka phit ni ya me lo pyo pare seka phit phu sora ga phawmu pe bu asa thecha paw la de shukwe wo hman thmya de ko luat twa lo ma phit phu po di a pyauk kha lo ma phit phu myet chi phyat lo ma phit phu po di myera ma luat si ya bu phit paw thmya de ko meet twa da mashi ya bu so de mashi bu so de a thibbai ya pa le era ko be asammosa rasa lo so tha pa le rasa lo so tha pa le ko ri ka thin sha phit paw thmya shukwin ayong ni ko luat twa de meet twa de myet chi pyat twa de pyauk twa de so da mashi de era ha tati ya rasa pa be ayong ne sai wen de law zet tai phit ni lo shi yin shukwin ayong ne le shukwin ayong ne be mi pyauk de shi ma le ma luat taw bu so de thabo myo po la. Now, when we say that the noting and observing mind should penetrate and sink into the object of observation, then this means that it should not be just occasionally, but rather, in accordance to the Pali expression, pavatati, at all times. When an object arises, object of observation arises, then the mind has to be with it all the time, second by second, and one should not miss in being with the object. One should not lose sight of the object of observation, and not losing sight of the object of observation is given in the Pali language as asammosa rasa, which means non-forgetfulness, and also keeping the object in view, not losing sight of it, not forgetting it. So
This is the function, rasa, of mindfulness. And if this function is present, then the noting, observing mind will no longer miss or forget the object of observation. အလွဲချော်မရှိရဘူးလို့ဒီလိုဆိုလိုတာပေါ့အလွဲချော်မရှိရဘူးဆိုတာပုံစံတစ်ခုပြရမယ်ဆိုရင်စာဝဲတောက်ဖွဲထဲမှာအတုံးလေးတွေဖက်ကလေးတွေပါလာတယ်အဲ့ဒါလေးအလွဲချော်မရှိရလို့ရှိရင်တော့ခရင်နဲ့ချိန်ထားရမယ်အားလည်းစိုက်ရမယ်ခုနအတုံးဖက်ကလေးစီချိန်ဦးသားချိန်ထားပြီးတော့အဲ့ဒီစီရောက်အားမဆိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲချိန်နေတာရှိတာပဲအလုံးမပေါ်ဘူးလုပ်ငန်းမပြည့်စုံအားသာစိုက်ပြီးတော့ထိုးလိုက်တယ်မချိန်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒါလည်းမရဘူးအလျှော်လွဲတွေဖြစ်ကုန်ပါပဲတဲ့လည်းမတဲ့ဘူးရောက်လည်းမရောက်ဘူးချိန်တော့ချိန်ပါတယ်အားမဆိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲမရောက်ဘူးအားတော့စိုက်ပါတယ်မချိန်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းမတဲ့ဘူးဒီတော့အချော်လွဲမရှိဘူးရန်အတွက်ချိန်ပြီးတော့အားစိုက်ထိုးမှခရင်သွားဟာကိုလိုတဲ့အတုံးဖောက်လေးတွေကိုဝင်သွားတော့တာပဲရုပ်တရက်ခါချလို့တော့မကြတော့ဘူးဒီမှာအဲ့ဒီလိုသဘောမျိုးပါအဲ့လိုသဘောမျိုးနဲ့ချိန်ပြီးတော့အားစိုက်လို့ရှိရင်ဒီအာယုံမလွတ်တော့ဘူးပေါ့အဲ့ဒီမလွတ်တာဟာအသမ္မောစရစပဲIn trying to observe an object, the noting, observing mind should not slip off the object of observation. And to give you an illustration in this context, when one tries to pick up a piece of food with the help of a fork, then this requires some aiming. One needs to aim the fork towards the morsel of food or the food item. And furthermore, one needs to apply a certain amount of effort. And if there's only aiming, if there's only aiming, one will not reach, the fork will not reach the food item. Effort will be necessary. Not, on the other hand, if one does not aim, but if one does not aim, the fork will slip off the morsel of food. It will not be aligned with the piece of food. And it is only when aiming and effort are present to the right extent or degree that the fork will not slip off the object of or the morsel of food, and so in this, and only then can one pick up this piece of or morsel of food. And in the same way, to avoid or this not missing the object of observation is the function of mindfulness given as asamosa rasa, namely non-forgetfulness or not losing sight of the object. ပြီးတော့ပေါ်လာတဲ့အာယုန်နဲ့ရှုမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့လည်းပဲမျက်နှာချင်းဆိုင်ပေါ့လေထိတ်တိုက်လို့လည်းဖြစ်နေရတယ်ပေါ်ပြီးမှလည်းသွားပြီးတော့မှတ်လို့မရဘူးမပေါ်ခင်လည်းကြိုမှတ်လို့မရဘူးဘွားလည်းပေါ်လာတဲ့ဒီရှုမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့မျက်နှာချင်းဆိုင်ဖြစ်သွားတယ်ထိတ်တိုက်ဖြစ်သွားတယ်အဲ့လိုမျက်နှာချင်းဆိုင်ထိတ်တိုက်ဖြစ်ဖို့ကစောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းထိတ်တိုက်တဲ့ဘူးဆိုတာချိန်ထားတယ်အဲ့ဒီစီရောက်အောင်လည်းကောအားဆိုင်မှုတွေကတော့တစီဖြစ်နေမှာပါပဲအဲ့ဒီလိုဖြစ်လို့ရှိရင်ပေါ်တဲ့အာယုန်နဲ့ရှုမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့
တတိကလေးကမျက်နှာချင်းဆိုင်နေပါလားထိတ်တိုက်တွေ့နေပါလားဆိုတာပါလေအဲ့လိုအချင်းရလေးလည်းပေါ်လာမှာပါပဲအဲ့လိုအချင်းရပေါ်တိုင်းအောင်ထဲမှာစိတ်နဲ့ထိတ်တိုက်တွေ့နေတော့တတိကစိတ်ဆင်မှာညဉ့်ညမ်းမှုမရအောင်ကာကွယ်ထားပါလားဆိုတာပေါ့အကျိုးလေးလည်းပေါ်လာတယ်အဲ့ဒါအာရကပိစုပ္ပထာနာခေါ်တယ်ဝိစီယဘိမုခဘာဝဆိုတာပိစုပ္ပထာတစ်မျိုးဒါကအာရကပိစုပ္ပထာနာကတစ်မျိုးဒီအာရုံထဲမှာစိတ်နဲ့တဲ့ပြီးတော့ဒီထဲမှာနစ်မြုပ်တယ်လို့ဝင်ပြီးတော့တတိကလေးဒီပုံမှာဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီတတိကစိတ်စင်ညဉ့်ညမ်းမှုဝင်ရအောင်ကာကွယ်မှုပေးထားပြီအဲ့ဒါအာရကပိစုပ္ပထာနာခေါ်တယ်ကာကွယ်ထားတယ်စောင့်ရှောက်ထားတယ်ကာထားတယ်ကွယ်ထားတယ်ဆိုတော့ပိတ်ထားတယ်ဆုတ်ထားတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်းရပါတယ်ကာကွယ်ပိတ်ဆုတ်ထားတော့မလိုအပ်တဲ့ကိလေသာတွေမဝင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီကိလေသာတွေကလုံချုံနေတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်မတိုင်းအဲ့ဒီလိုလုံချုံမှုရှိနေလို့ရှိရင်ကိလေသာအချုပ်ချယ်ကလွတ်နေတာပဲဝိမု ക്തി ဆိုတာချက်ချင်းရလာတာပဲအဲ့ဒါလွတ်တဲ့ခိုက်တာလေးမှာမိမိရဲ့စိတ်ကလေးကိုစဉ်းစားကြည့်ရင်ຢာကဝင်ပြီးတော့လှုပ်ရှားတာလည်းမရှိဘူးဒေါသဝင်ပြီးတော့လှုပ်ရှားတာလည်းမရှိဘူးအခြားညဉ့်ညမ်းမှုတွေဝင်ပြီးတော့လှုပ်ရှားတာလည်းမရှိဘူးငြိမ်ပြီးတော့နေတော့တာပဲအဲ့ဒါသန္တိခေါ်တယ်အဲ့ဒါသန္တိလေးတွေစက္ကန့်နဲ့ရသွားရမယ်စက္ကန့်နဲ့ရသွားလို့ရှိရင်အဲ့ဒါဟာတရားနဲ့ဆက်တဲ့ပျော်ရွှင်မှုရဲ့အရင်ကအကြောင်းပဲကမ္မချမ်းသာတဲ့အစာပေါင်းများစွာတာတဲ့တရားနဲ့ဆက်တဲ့ပျော်ရွှင်မှုအဲ့ဒီပျော်ရွှင်မှုရောက်ဖို့ရအရင်ကမယ်စိတ်အစဉ်မှာရာဂဒေါသဝင်ပြီးတော့လှုပ်ရှားနေလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအရာသာမျိုးမရနိုင်ဘူးအဲ့ဒါတွေဝင်ပြီးတော့မနှောက်ယှက်ရအောင်လို့လွတ်လပ်မှုရှိရမယ်သူတို့ကလွတ်လပ်ဖို့ဆိုတာလုံခြုံရမယ်လုံခြုံဖို့ဆိုတာကတားရမယ်တားတယ်ဆိုတာမဖြစ်ခင်ကကြိုပြီးတော့တားတာပေါ့လေဒီမှာပေါ်တိုင်းအာယုံကိုပေါ်စဲမှာအမြဲတမ်းရှုမှတ်ခြင်းအဖြစ်ဖြစ်နိုင်တဲ့ညဉ့်ညမ်းမှုတွေကိုပေါ့လေကြိုရင်ကာဝယ်ပိတ်ဆို့တာပဲအဲ့ဒါအနိုင်ယူတာပဲအဲ့လိုနည်းနဲ့အနိုင်ယူရမှာအဲ့ဒါကိုဝိဇ္ဇယဘိမုခဘောပိစုပ္ပထာနာလို့လည်းခေါ်တယ်ကာကွယ်ထားတော့အာရကပိစုပ္ပထာနာလို့လည်းခေါ်တယ် When practicing mindfulness, the arising object and the observing mind have to be face to face. And the noting and observing mind should not arise after the object has arisen, nor should it arise before the object of observation has arisen. Rather, the noting and observing mind should be face to face with the object of observation. There should be a state of confrontation. And for this situation to take place, one has to aim the mind at the object and also put in the necessary effort. And so, with that, this state of confrontation of the noting, observing mind and the object of observation, this is the manifestation of mindfulness given in the Pali language as Visaya Bimukha Bhava Paccupatthana. So the state of being face to face with the objective field. When the mind is indeed face to face with the object of observation,
then the mental defilements, the kilesas, have no chance to enter the stream of consciousness. And with this, the mind, with this mindfulness works as or manifests as protection. So mindfulness protects the mind against the attack by the mental defilements. This in the Pali language, the second manifestation is given as araka Satipattana, namely the manifestation of protection. And so this means that the mind is protected against and plugged against the arising mental defilements. Now, when the mind is protected, it will be secure from the mental defilements. And as a result of this, there will be freedom from the bondage of the mental defilements. Thus one gains vimutti, namely freedom. And when one reflects on this state of being free from the bondage of mental defilements, one realizes that there's no agitation owing to lust, raga, to hatred, dosa, and to delusion, moha. And this state, of course, is a peaceful state. And this corresponds to the term shanti. And this peace arises, or when it arises second by second, becomes the basis for the arising of happiness. Now, on the other hand, if mental defilements such as lust, hatred, and delusion arise in the stream of consciousness, then there will not be any. There won't be any happiness, and then there won't be any peace, and no freedom, and no freedom from the bondage of mental defilements, and no security. So, vice versa, and then there's also the mind is not protected, and the preventing the mental pollutants by being face to face with the object of observation. This is given as Visya Bimukha Bhava Pachipattana, namely the manifestation of a state of being or state of confrontation. And once protection is there, then this is called Araka Pachipattana, namely the manifestation of protection.
ပွားလာတာပဲများလာတာပဲအဲ့ဒါဘာဝနာခေါ်တာပဲများလာတဲ့ခါကျတော့သူတို့ကအားကောင်းလာမယ်တန်မားလာမယ်ဒါကြီးလည်းဘာဝနာတွေပဲအဲ့ဒါတွေဖြစ်လာတာတွေ့ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်တတိကလေးဖြစ်ရင်ပဲဘယ်လောက်တန်ဖိုးရှိသလဲဆိုတာပေါ့လေမိမိဘဝကိုမိမိတန်ဖိုးတွေခါတဲ့တက်သွားမြင့်တင်ပေးတာပဲအဲ့ဒါလို့တတိကလေးပြပြသားသားဖြစ်ရေးအတွက်အကြောင်းမျိုးစုံထဲမှာအနည်းဆုံးအကြောင်းကတော့ထိရစဉ္ညာပဋ္ဌာနာတဲ့ခိုင်ကန့်နဲ့မှတ်တမ်းတင်မှုစဉ္ညာပေါ့ခိုင်ကန့်နဲ့မှတ်တမ်းတင်မှုဆိုတာကိုယ်တွေကပေါ်သမျှအာယုန်တွေဘာပဲပေါ်ကောင်းကောင်းဆိုးဆိုးပေါ့လေမှတ်တမ်းတင်နေတာရက်ကော့လုပ်နေတာပေါ့လေအဲ့ဒီတင်ညာအားကောင်းတယ်လို့တတိကလည်းပဲအားကောင်းတာပဲဒီမှာအဲ့ဒါတတိရဲ့အနည်းဆုံးအကြောင်းဟာဒီအထိရစဉ္ညာပဲဒါကြောင့်ယောဂီတွေကိုကောင်းကောင်းဆိုးဆိုးဘာမှမရွေးပါနဲ့မှတ်တမ်းတင်တယ်လို့ပေါ့လေရက်ကော့အမြဲတမ်းလုပ်ပါဆိုတာပေါ့လေရက်ကော့အမြဲတမ်းလုပ်လို့မလွတ်လေလေဒီတတိဟာလည်းအာယုန်နဲ့ဝင်လေပဲထိရောက်အတန်ဖန်တတ်လို့ရှိရင်အတန်ဟာတိတ်ထဲမှာအမြဲတမ်းဝင်နေတယ်လို့ပေါ့လေဖန်ကျက်ကောင်းရင်ကောင်းသလောက်ဒီထဲမှာအတန်ဝင်တာပဲတော့တတိနဲ့မှတ်တမ်းတင်သလောက်တင်ညာနဲ့မှတ်တမ်းတင်သလောက်တတိကလည်းဆွဲမြဲလာတော့တာပါအဲ့ဒါလည်းအရေးကြီးတာပါပဲ When the mind is aligned with the rising and falling movement of the abdomen and other objects, then it will no longer slip off these objects. And as a result, it will be free from the three kinds of wrongful thoughts, unwholesome thoughts, such as sensuous thoughts, kama vitaka, thoughts of ill will, vyapara vitaka, and thoughts of tormenting. However, when the mind is not properly aligned with the object of observation, then these three kinds of wrongful thoughts may easily arise. Now, the function of effort is, or what effort does is, it closes, it blocks the path of unwholesomeness. And it is with the lead of mindfulness that the path of wholesomeness gets opened up. And as we have seen, mindfulness protects the mind against the attack by mental defilements. Now, when mindfulness is present, then the mind will be protected and it will be clean. When mindfulness is present once, there will be one moment of a clean mind state, clean and pure mind state. When mindfulness is present 10 times, there will be 10 such moments. And in 1 minute, there will be 60 moments of a clean, pure state of mind. And in an hour, there will be 3,600 moments of a clean and pure mind state. And these clean and pure mind states keep growing, increasing, developing, and this is what is meant by the Pali term bhavana, which is given as mental development. Now, when we calculate the value of
mindfulness, or when we calculate the value that mindfulness adds to our life, then it is necessary to know the proximate causes for the arising of mindfulness. And the first of these proximate causes is given as Tira Sanya Padatana, and this means strong perception. And the term, the mental factor sanya, perception, can be defined as the recording or the recognition of good or bad objects, no matter what the objects are. And as much as perception sanya is strong, mindfulness will also be strong. Therefore, the meditators are encouraged again and again not to choose the objects of observation, but rather just to note, just to record whatever object comes along, whether it's to their liking or not. And when one does a recording of of certain sounds or so, then the cassette recorder will just record whatever sound comes along. If the recording if it is a high quality recording, then the listening experience will be also of a high quality. In the same sense, as much as perception sanya is strong, to that extent mindfulness sati will also be strong. ဆွေးမြဲစွာရှုမိရအောင်မှာတစ်ချက်လောက်ဆွေးမြဲမှတ်မိပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီတည်းမှာစိတ်ကလေးကစိုက်ကြသွားတာဘယ်မှမပြေဘူးဘယ်မှမပြတ်တော့ဘူးအဲ့ဒါသမာဓိခေါ်တာပဲအဝိခေဘောသမာဓိဆိုတာပါလေတခြားတစ်ပါးစိတ်မပြေးခြင်းမပြတ်ခြင်းဟာလားသမာဓိပါပဲတဲ့ဒီပုံမှာကတ်ကြနေတယ်ဆိုတော့ဥဒိကြလည်းမရှိတော့ဘူးဝေဘာယုံမှန်းနေတဲ့ဝိจิကိစ္စဆိုတာလည်းမရှိတော့ဘူးလှုပ်ရှားမှုတွေကင်းနေတယ်ပြီးတော့ຢာကဝင်ပြီးတော့လှုပ်ရှားတာလည်းမရှိဘူးဒေါသဝင်ပြီးတော့လှုပ်ရှားတာလည်းမရှိဘူးငြိမ်ပြီးတော့ကြာသွားတာအဲ့ဒီငြိမ်ပြီးတော့ကြာသွားတာဟာအဲ့ဒါသမာဓိပဲသမာဓိလည်းဖြစ်သွားတယ်စိတ်ကလေးစူးစီးစီးဖြစ်သွားတော့ပြန်ကျဲနေရင်အားနေပြီပဲလို့အဲတခုတည်းမှာစိုက်ကြသွားတော့စိတ်ကလေးကတိတ်တိတ်တဲတဲနဲ့အားတစ်ချက်ပြေးသွားတယ်တတိဖြစ်တဲ့လောက်သမာဓိကလည်းအားတွေပြေးလာတော့တာပဲဒီမှာတည်ငြိမ်မှုတွေဖြစ်လာတာပဲအဲ့ဒါနောက်နေ့ကျမှဆက်ပြီးတော့ရှင်းနေရအောင်မယ်ဒီနေ့တော့တဏှာပြေးသွားတော့ဒါပဲတော့ကြအောင်စို့Continuity of mindfulness of the objects of observation will cause the mind to fall onto and to stay with the object of observation. This is given as awikepo samadhi. So a concentration that is non-distracted concentration. So the mind is not agitated in any way. It is not agitated by restlessness, uddhacca, nor is it agitated by skeptical doubts, nor is it agitated by lust, raga, nor hatred, dosa. Instead, the mind will be firmly or it will be steadily fixed to the object of observation. And as much as mindfulness arises and is continuous, to that extent the mind will be fixed to and stable on the objects of observation. And this will be further explained in our forthcoming Dhamma talk. Since the hour is up,
let us stop at this point. Sadhu, sadhu.